Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin arah media online i gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktian mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungenta, perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Kerna kebaktian Minggunta, bage pe kerna kebaktian KAKR-ta ras kebaktian PA Morianta banci sinen bas WA-nta masing-masing. Bage pe kerna perpulungen jabu-jabu, 1A, 1B, PJJ 2, PJJ 3 ras PJJ 4, banci sinen kari bas WA-nta masing-masing. Bage pe dana diakonia lit sada kalak, banci sinen bas WA-nta masing-masing. Lit ka dana PI-nta sada kalak, enda pe banci sinen bas WA-nta masing-masing. Bage pe kerna seksi ibadah, bahan renungenta bas sada minggu enda, banci sibaca kari bas momonta guna siikuti bas saat teduhta i bas jabunta masing-masing. Kerna dana umum ras kuangan. Enggo ialoken bagen persembahan perpuluhen bulan September 2020 enda, lit nomor 1 seh 31, gelarna, PJJ-na ras jumlahna banci sinen bas WA-nta masing-masing. Bage pe lit persembahan pengataken bujur, persembahan syukur dari keluarga Nande Natali Beru Tarigan PJJ 1B, kerna buena ras penggunana banci sinen bas WA-nta masing-masing. Bage pe kerna persembahan ucapan syukur arah keluarga Bapa Gabriel Brahmana PJJ 1B, jumlahna ras penggunana banci sinen bas momonta bas WA-nta masing-masing. Bage pe persembahan ucapan syukur arah keluarga Bapa Tuahta Ginting PJJ 1B, kerna jumlah senna ras penggunana banci sinen kari bas WA-nta masing-masing. Bage pe persembahan ucapan syukur arah keluarga Bapa Ela Sitepu PJJ 1B, kerna jumlah ras penggunana banci sinen bas WA-nta masing-masing. Persembahan ucapan syukur arah keluarga Bapa Jessica Purba 1B, kerna jumlah ras penggunana banci sinen bas WA-nta masing-masing. Bage ka pe persembahan ucapan syukur arah keluarga Bapa Lili Brahmana PJJ 2, Jumlah senna ras penggunana banci sinen bas WA-nta masing-masing. Bage pe persembahan ucapan syukur arah Trisman Eben H. Gea, PJJ 2, jumlah senna ras penggunana banci sinen bas WA-nta masing-masing. Bage pe persembahan syukur arah keluarga J. Dija David Barus, PJJ 2, kerna jumlah senna ras penggunana banci sinen bas WA-nta masing-masing. Bage ka pe persembahan ucapan syukur arah keluarga Nande Faren Beru Surbakti, PJJ 3, kerna jumlah senna ras penggunana banci sinen bas WA-nta masing-masing. Bage pe persembahan ucapan syukur arah turang seninanta si la tersinget gelarna, kerna jumlah ras penggunana banci sinen bas WA-nta masing-masing. Kebaktin pembukaan usaha. Kebaktin pembukaan usaha kolam pancing Puri Cendana arah keluarga pertua Bapa Paren, Bapa Parel Pinem, kerna jumlah ras kolektena banci sinen bas WA-nta masing-masing. Kebaktian pembukaan usaha Day 2 Net Puturing Gaming, Jalan Jumin Ginting, kerna jumlah si pulung ras kolektena banci sinen bas WA-nta masing-masing. Kerna amplop diakonianta lit nomor 58 seh 66, seh nomor 66, e pe banci sinen bas WA-nta masing-masing, PJJ-na bage pe jumlah diakoniana. Bage pe kerna amplop kerja rani tahun 2020 enda lit nomor 12 seh nomor 38, gelarna ras PJJ-na bage pe jumlahna banci sinen bas WA-nta masing-masing. Terpuji gelar Tuhan arah persembahan enda kerina. Janah anak tubuh, enggo tubuh sekalak anak dilaki bas jabu Trisman Gea, PJJ 2, tanggal 17 Agustus 2020 i Rumah Sakit Brimob. Anak ras nande lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Tuhan memberkati. Turang ras senina, ermengkah ukur dingen sikataken bujur man Tuhan, si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen mehaga. I bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jawab njaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas Minggu Hak Ajasi Manusia ntah HAM enda, ibabai kita guna sedar maka kita kerina e me manusia si mehaga i adep-adepen Dibata. Mari si ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 368 ayat 1 seh 3. Kekelengen I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia si sentudu ras tempasNa. I bas gelar Jesus Kristus, si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia ngergaken dirina ras teman manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen nempasken keberaten ku taneh. Amos 5 ayat 7. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 350, ayat 1 seh 2. Pujin man Dibata si Mada Kuasa alu responsoria. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terundu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca. ItangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja guna merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 424 ayat 1 seh 3. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden. si man pujin, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengNa man banta la erkeri. Sangap kalak si lalap bandu e, naten tuah ras kesenangen e. Sangap kalak si lalap bandu e, naten tuah ras kesenangen e. Kam si latih ras si maba berateng, dahi Bapa ibereNa pengadin. Bas kesusahen kam, kegegehina pe, ras Yesus Tuhanta la kam benge. Sangap kalak si lalap bandu e, naten tuah ras kesenangen e. Sangap kalak si lalap bandu e, naten tuah ras kesenangen e. Seh kita ku pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulinna rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga. Gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisadari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka gatin nge labo isadari kami, maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai dalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pendahiNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia. Kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepanNdu si deban, seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erbana-bana. Mari siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng, paksa teneng imulai. Amin. Mari dage si pindo pengalaman dosa i duri Dibata nari, arah kita ngeneken Kitab Ende-enden nomor 190, ayat 1 ras 2. Ola ka lupa. Berita Pengalamen Dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, si ngakuken dosa ras kesalahenta, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage pe ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me kelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ende-enden nomor 423 ayat 1 ras 2. Genduari seh kita ngoge kata Dibata si pemena, emkap ibuat bas Esekiel 18 ayat 7 seh 9. Esekiel 18 ayat 7 seh 9. La pernah ise pe itipuna, ntah pe irampasna. Barang-barang jaminen kalak si rutang bana tetap iulihkenna. Si keliehen iberena man, kalak si manjang-anjang iuisina. Adi kalak minjam duit man bana, la pernah ibahanna erbunga. La ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perubaten ibelaskenna keputusen si bujur. Kalak si bage patuh kap man perentahKu, janah Aku metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak benar, e maka nggeluh me ia bagina Tuhan si erdolat. Sibarem ogenta, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami. Sope kita megiken kata Dibata si jadi perenungenta i bas minggu Guna kita ngergaken hak asasi manusia enda, mari erpengendes kita lebe man Tuhan arah pertotonta, radu ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si tetap erkeleng ate nandangi kami. Ersemulih kami lako ngataken bujur man bandu Tuhan. Sebab igejapken kami kal tuhu-tuhu perbahanen kekelengenndu seh nandangi kami. E maka i bas warindu si badia enda pe, enggo ka kami mpenangkih piga-piga ende-enden pujin kami, penyembahen kami. Enggo ka kami megiken piga-piga bagin arah katandu, janah arah si enda pe kerina tek kami Tuhan, reh tangkasna igejapken kami perbahanen kekelengenndu nandangi kami. E maka Bapa, i bas minggu guna ngergaken hak asasi manusia enda, ntah pe minggu guna ngergaken HAM enda, gerejandu pe mereken perenungen man kami kerina. Segelah kerina kami si erga-ergan, terutama i bas kegeluhen si ibereken Kam nandangi kami. Sebab hak guna nggeluh, e me hak si mendasar i bas kegeluhen kerina kami, erkiteken rehna i bas Kam nari. E maka ngerana Kam Tuhan erkelangken kemahenndu i bas paksa enda, sebab kami kerina enggo ersikap lako ngaloken katandu. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto dingen erpengendes man bandu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si nibuat i bas Johanes 8, ayat 1 seh ayat 11, iogeken kami guna kita kerina, ntah pe ioge secara tunggal, janah mari ras-ras kita mpepayo pustakanta, ntah pe megikenca arah pengogen kami paksa enda. Bagenda nina Kata Dibata. Kenca bage, mulih jelma si nterem e ku rumahna sekalak-sekalak. Tapi Jesus lawes ku Uruk Seton. Pepagina mulihken Jesus ku rumah pertoton, kalak si nterem pe reh ka ndahi Ia, kundul Jesus jenari ibenakenNa ngajar. Paksa Ia ngajar e, reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem e. Jenari nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas Undang-undangta isuruh Musa maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam, kuga nindu?" Kalak enda nungkun guna ncubai Jesus. Atena gelah lit dalan ngaduken Jesus. Tapi mungkuk Jesus, isuratina taneh alu jari-jarina. Lalap igegehi kalak ndai nungkun. Perbahan si e jurgak Jesus jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa." Kenca bage mungkuk ka Jesus, isuratina ka taneh. Megi jabap Jesus enda lawesen kalak ndai sekalak-sekalak. Mulai i bas si metuana nari, seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Jurgak Jesus jenari nina man diberu e, "I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin lit sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan." Nina Jesus man bana, "Adi bage, Aku pe la kam Kuukum. Mulihlah, olanai bahan si la ngena ate Dibata." Seh i jenda pengogenta guna bahan khotbahta i bas paksa enda. Shalom mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan si kelengi kami. Terpuji termulia Tuhan i bas kegeluhenta seh i bas paksa enda. Kerina kam perpulungen Tuhan si beribadah i rumahta masing-masing, atau ntah i japa pe kerina i bas paksa enda, toto kami tetap Tuhan si masu-masu kita. Janah arah media enda, tetap ka kita muji ras mpermuliaken Tuhan i bas kegeluhenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas minggu enda, seh me kita si ikataken i bas gerejanta adalah minggu guna ngergaken HAM. Minggu guna ngergaken hak ajasi manusia i tengah-tengah kegeluhenta. Si dingen turang i bas kekelengen Tuhan, ndai pe bas liturginta, enggo ras-ras kita megikenca, enggo ras-ras kita ngogesa secara responsoria. Masmur 8 ayat 5 seh ayat 6. I jenda ndai ituduhken nandangi kita, ituriken nandangi kita. Kerna sada prinsip, adi akap kami pe enda mehuli sihubungken kerna ngergaken hak ajasi manusia, hak guna hidup. Nah, bage. Nina Masmur 8 ayat 5 seh 6 bagenda. Kai kin manusia e, maka ingetndu ia? Manusia kap ngenca. Engkai maka ipekena-kenandu ka ia? Ibahanndu ia teruhen asangken kam ngenca. Itangkuhkenndu ia alu kemulian ras kehamaten. Perpulungen si kelengi Tuhan, i jenda icidahken man banta bahwa sada prinsip enda enggo ras-ras kita megikenca, ras-ras kita ngogekenca secara responsoria i bas pengogenta, ntah pe i bas kita ndai ras-ras guna nggejapkenca rikutken pujin man Dibata si Mada Kuasa. Bagin si pelimaken ndai bas liturginta, jelas je katakenna, jelas je ipersingeti man banta, man bandu kerina perpulungen bage pe man kami, bahwa manusia e adalah bekas tinepa Dibata, Dibata si mpekena-kenasa, janah posisinya ini yang luar biasa. Kata Dibata ndai ngatakenca bahwa manusia ibahan Tuhan teruhen asangken kam ngenca. Itangkuhken Tuhan alu kemulian ras kehamaten. Ini artinya mengingatkan kita bahwa manusia e adalah bekas tinepan Dibata yang pada porsinya, posisina e ngatakenca, adi ndai bas Masmur 8 ayat 5 seh 6 je isingetkenna man banta, teruhen asangken Dibata. Tambah si itangkuhken alu kemulian, itangkuhken alu kehamaten. Kalau begitu, manusia adalah satu ciptaan Tuhan yang mulia. Manusia adalah satu ciptaan Tuhan yang terhormat. Sebab itangkuhken Dibata alu kehamaten. E maka i bas si e Dibata ndilo manusia ertanggung jabap guna jaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. Jadi ini sebagai pengantar bagi kita untuk bisa menghargai hak ajasi masing-masing. Karena sudah dikatakan bagi kita bahwa dalam diri kita itu ada kemuliaan Allah, lit i bas kita kemulian Dibata, lit i bas kita kehamaten atau kinihagan Dibata. Sehingga tentu yang mendasar sekali adalah bagaimana kita juga menjaga kehormatan Tuhan, kemuliaan Tuhan si lit i bas kegeluhenta. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, si ikataken ngergaken HAM e me sada bentuk si teridah i bas tanggung jabap jaga kemulian ras kinihamaten ntah pe kinihagan Dibata i bas dirinta bage pe temanta manusia. Ini praktek nyatanya. Ngergaken hak ajasi manusia itu berarti adalah satu bentuk bagaimana semua manusia memperlihatkan tanggung jawabnya untuk menjaga kemuliaan ras kehamaten Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. E maka i bas minggu HAM enda, ngergaken HAM enda, ibabai kita guna sadar maka kita kerina e me manusia si meherga i adep-adepen Dibata. E maka la banci ate-ateta kegeluhen kalak si deban. Ula lebe kegeluhen kalak si deban nari. Kegeluhenndu secara pribadi saja pe la banci ate-atendu. Kehidupan saya secara pribadi pun tidak bisa suka-suka hati saya. Yang bisa seperti Nyanyian Permata sering katakan, suka-suka Tuhan. Artina i bas pengaturenken Dibata, ya. Tentu alu bage pengarapenta. Adi aku pe kuergaken kerna diringku sebagai ciptaan Tuhan yang mulia, ciptaan Tuhan yang terhormat, bangku pe kuergaken si e. Tentu kalak si deban pe jadi sada penjemba aku ngergaken kalak si deban. Uga nindu banci ngergaken kalak si deban adi dirindu pe labo atendu meherga. Tentu pengarapenta arah meherga siakap dirinta ndai pe, meherga ka siakap kalak si deban. Adi la bage kai kin dampakna? Perpulungen si kelengi Tuhan, invokasionta e lebe si pertama bagian pustaka ndai enggo ras tengogesa. Amos 5 ayat 7 ndai ngatakenca, "Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh." Kata cilaka enda dalam arti kata adalah terhukum atau dihukumlah orang-orang yang mengubahkan, nalihken kebujuren, kebenaran yang benar, yang penuh dengan kehormatan, si pentar, i bas kehamaten nandangi Dibata, jadi nggeduk, menjadi bengkok. Ndampesken kebenaran ku taneh, artinya tidak menghargai kebenaran. Adi la kita ngergaken si bage rupana bahwa manusia itu adalah ciptaan Tuhan yang termulia, yang terhormat. Invokasi yang mengatakan adalah kita akan mendapatkan hukuman. Sitik lebe sehken kami man banta. Amos adalah nabi pertama dalam Alkitab yang pesannya dicatat secara terperinci. Ia berasal dari sebuah kota di Yudea, Yehuda, tetapi ia berkhotbah kepada orang-orang Israel di kerajaan utara sekitar pertengahan abad ke-8 sebelum Masehi. Pada masa itu banyak orang yang hidup makmur secara duniawi. Ibadah itu sepertinya dipentingkan. Dan negeri Israel nampaknya damai. Ternyata e kamuflase. Amos ngidah bagaimana dia melihat dalam kehidupan orang Israel, i bas kegeluhen bangsa Dibata ndai, bahwa hanya beberapa orang, segelintir orang, para-para hartawan yang memperkaya diri dari hasil penindasan dan ketidakadilan kepada orang miskin. Jadi, dendu kira-kira bahasana tatapen e tatapen deleng ngenca mikin, idah sikap kegeluhenna. Tapi bas sikap kegeluhenna e lit kepeken kalak si tertindas. Ya, yang tidak menghargai orang lain. Orang itu terlihat sepertinya orang yang beribadah, ibadahnya penting kal kapna, tapi situhuna jehkenna nge kalak si deban. Sehingga Amos juga bisa melihat orang menjalankan ibadah tetapi hatinya tidak tulus. Keadaan damai itu hanya terlihat di luar, bas la dame. Bicara ban kami kin gambarna, bali ras kam nande-nande, tapi peranden kami kerina. Adi gelgel e dendu si ban kai gelarna, ersanggul. Ersasak. Hancur nge kerina beban, i bas me bage. Dia sisir, taruh obat, disisir. E maka arah bas situhuna, ia labo rapi, darat idah rapi. Bagem kidah mikin. Dan luar biasa, dengan berani dan penuh semangat, Amos menyampaikan pesan bahwa Allah akan menghukum bangsa Israel. Amos menyerukan agar keadilan mengalir seperti air. Ia berkata, mungkin Tuhan akan mengasihani orang-orang yang tersisa dari bangsa Israel. Artina kalak-kalak si tertindas. Alu bage enda ngatakenca man banta. Adi la kam ngergai kalak si deban i bas kegeluhenndu, yang hanya mementingkan kepentingan diri sendiri, ngukurken kerna kebayakenna sendiri, la ia mperdiateken kalak si deban i bas paksa kepiceten, ketika dalam masa-masa penderitaan, pergumulan, persoalan. Amos menyampaikan, "Cilaka me kam, iukum me kam." Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, sendalanen ras tema khotbahta sendah bahanlah si ngena ate Dibata, arah invokasio ipersingeti man banta. Kalak si la ndalanken si ngena ate Tuhan, e me si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh, ndatken ukumen i bas Dibata nari. Ya, e lebe si pertama. Si peduaken, ogenta Esekiel 18 ayat 7 seh 9. Perpulungen si kelengi Tuhan. Nabi Yeheskiel tinggal dalam pembuangan di Babel, baik itu sebelum maupun sesudah jatuhnya Yerusalem, sekitar tahun 586 sebelum Masehi. Pesan ditunjukkannya kepada orang-orang yang dibuang di Babel dan yang mereka yang tinggal di Yerusalem. Ya, kerina isehkenna. E maka pesanna ndai kai? Si pertama lebe ipersingeti Esekiel. Orang-orang Israel diperingatkan Esekiel bahwa Allah akan menghakimi mereka dan bahwa Yerusalem juga akan jatuh dan hancur. Si peduaken, ada pesan dari Tuhan bahwa Ia akan menghakimi bangsa-bangsa yang menindas dan menyesatkan umat-Nya. Si peteluken, tetapi pada akhirnya, penghiburan bagi Israel setelah jatuhnya Yerusalem dan janji tentang masa depan yang cerah itu akan digenapi. Si peempatken katakenna, i jenda icidahken Esekiel me, ntah pe Esekiel enda. Gambaran tentang rumah Tuhan dan bangsa Tuhan yang diperbaharui. Ertina perpulungen si kelengi Tuhan, Yeheskiel ersura-sura ngingetken bangsa Israel. I bas situasi e sangana i bas pembuangen, baik si tading i Babel, mungkin lit piga-piga tading denga i Yerusalem, kalau mereka tetap terus berada dalam dosanya, la ia ndarat arah si la ngena ate Tuhan, dia akan dihukum. Tidak hanya orang Israel saja, bahkan bangsa-bangsa yang lain juga akan seperti itu. Tapi adi kerina jera, kerina ngelakoken si ngena ate Tuhan, penghiburan akan didatangkan Tuhan. Ya. Janji tentang masa depan yang baik, yang cerah itu juga akan digenapi. Janah enda me jadi sada gambaran kerna rumah Tuhan, bangsa Tuhan yang bisa diperbaharui. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, arah kai si isehken Esekiel enda rikutken pengogenta ndai, i jenda enggo katakenna man banta. Sope kita masuk ku bas pengogen si enggo iogeken diakenta ndai, kuoge lebe i bas ayat 4-na. Esekiel 18 ayat 4 nina bagenda, "Kesah tep-tep jelma Aku empunan, subuk orang tua bage pe danak-danak. Ise erdosa, ia nge mate." Enda hal si mendasar si harus ipahami kerna keberadanta selaku sikerajangen Dibata. Ini juga yang diperingatkan oleh Esekiel kepada orang Israel, bahwa kehidupan mereka itu adalah milik Tuhan. Baik orang tua bage pe danak-danak. E maka adi lit kalak si erbahan dosa i bas kegeluhenna, la banci lang mate. Tapi kalau orang yang menyadari hal itu, e maka ayat 7 ndai katakenna, adi sadar nge kam, sadar nge aku, sadar nge kita bahwa kehidupan itu dari Tuhan, akhirnya seperti ayat 7 kita. La pernah ise pe itipuna ntah irampasna, barang-barang jaminen kalak si rutang bana pe iulihkenna, si kelehen iberena man, si manjang-anjang iuisina, adi lit kalak minjam duit man bana la pernah ibahanna erbunga. Wah, ini kan. La ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perubaten ibelaskenna keputusen si bujur. Ayat 9, kalak si bage patuh kap man perentahKu, ertina ia patuh man perentah Tuhan. Alu metenget ipekenana undang-undang Tuhan, ia jadi kalak si benar, janah ulihna nggeluh me ia. Nah, ini kan luar biasa. Bage nge sipatna sekalak si enggo ngejapken bahwa napas kehidupan itu datangnya dari Tuhan. Hak yang paling mendasar yang ada pada kam e si lit bas aku e, rehna i bas Dibata nari kam. Adi si ergaken kerna si e, si mehuli kap si terjadi. E maka si peteluken si terakhir. Arah teks khotbahta, Johanes 8 ayat 1 seh 11. Perpulungen si kelengi Tuhan, dalam kabar baik yang disampaikan oleh Yohanes, Nah, saya memperlihatkan bagi kita juga satu catatan penting. Yohanes mengemukakan, icidahken Johanes bahwa Yesus itu, Anak Allah itu, pernah menjadi manusia dan hidup di antara manusia, tinggal di tengah-tengah manusia. Dan enda mereken sada pencerahan man banta. Alu bage me ngatakenca man banta arih, bahwa ternyata Yesus juga pernah hidup seperti kita. Dan luar biasa, semasa kehidupannya dia juga menghargai kehidupan itu. E maka 33 tahun lebih kurang geluhna, 33 tahunnya dia memperlihatkan hidupnya itu dengan baik. Dia isi kehidupannya itu dengan baik. Iergakenna kalak si deban, ikelengina kalak si deban, isampatina kalak si susah, isampatina kalak si musil, ipepalemna kalak si pinakiten. Ras si debanna me bage. E maka salah sada contoh icidahken i bas pengogenta ayat 1 seh ayat 11 arah Jesaya 8 enda. Me teridah ndai jenda uga kalak enda ncubai guna nidingi, menjerat Yesus. Enda kap. Enggo terdat diberu si erlua-lua. Kebiasaan hukumta di bas undang-undang kalak Parisi, dilempar sampai mati. Adi nindu uga nina man Yesus. Aku pe labo kueteh apakah memang asum Jesus e mungkuk nina ndai dehndu isuratina taneh nina, apakah dia menulis kata-kata atau ya biasalah kan kita bisa bikin goresan-goresan. Tapi i jenda ikatakenna bahwa ia mungkuk isuratina taneh. Saja reh nina Yesus, jawabannya luar biasa. Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe menterisa. Karena Yesus tahu, Yesus sedang alami, dia sebagai manusia, dan ada kecenderungan yang besar dalam diri manusia untuk jatuh ke dalam dosa. Kira-kira me bagenda ia mikin, apai dage kam si bujurna ya, kam lebe menteri ia. Dungna sada-sadai lawes, mulai arah si metuana nari nina mikin. Tentu terus ku si ngudana. Artinya bahwa mereka juga menjadi sadar. Nah, jangan-jangan, mungkin, gua gelarna penafsiran-penafsiran si sederhana saja nge. Dungna lawes kerina kalak kah ndai, si dilaki ndai kerina. Ya, jangan-jangan ia pe pernah ka ngerlua-lua ras diberu ndai, me bage. E maka enggo malu sendiri, kalah malu. Jangan-jangan Yesus juga berbuat seperti itu seolah-olah tidak melihat orang itu, dia mau menyadarkan, ya, sadarilah lebe bandu. Bage mikin. Tapi reh nina Yesus, "Adi ia pe la ukumna kam, aku pe la kuukum." Artina perpulungen si kelengi Tuhan bahwa Yesus ncidahken bagaimana kita harus menghargai seseorang itu, bahkan dalam keberdosaannya. Ise kin di antara kita si la lit dosanta? Ise kin di antara kita si la lit salah lepakta? Semua punya salah dosa. Jangan-jangan Yesus seperti yang sering kita ingatkan juga. La banna tedis ia, ya. Apai di antara sentabi ya, sentabi, banna tuduh-tuduhna. Apai di antara kami si la erdosa, benter ia nina mikin. Tuduh-tuduhna sada ngenca kujuh, tapi ya telu atau empat ku ia me bage. Megati kap kita bage mikin, e nge si salah, e nge si erdosa, e nge si la benar, e nge si la payo. Ku kita pe mbue ka nge. Yesus tidak buat seperti itu, tapi dia duduk, dia lihat ke tanah. Mungkin dia mau menyadarkan orang banyak juga. Si tentu enda ngatakenca man banta, mari perpulungen si kelengi Tuhan. Si pertama lebe, bahanlah si ngena ate Dibata alu ngelakoken kebujuren ras pe kebenaren i bas kegeluhenta. Si peduaken, kesahta e me kegeluhenta. Janah si Tuhan kap empuna. E maka ola silakoken kejahaten i bas kegeluhenta, subuk man banta bage pe man kalak si deban. Janah si peteluken, kita itepa Dibata jadi manusia. Bagi Tuhan Jesus pe pernah kang jadi manusia i bas kegeluhenna. Tapi luar biasa. Icidahkenna maka meherga kap man bana kegeluhen e. Meherga kap man bana kegeluhen kalak si deban. Seh maka mate pe ia nggit guna kita. E maka mari siergaken hak dasar kalak si deban. Ola sikecilken kalak si deban, tapi bahanlah terpuji gelar Tuhan arah kegeluhenta ras kalak si deban. Amin. Ertoto kita. Sehken kami bujur man bandu Tuhan. KataNdu enggo aloken kami. Janah tek kami, KesahNdu si Badia tetap ngajari kami, guna tole ngantusi kataNdu e. Bujur Bapa, i bas Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Kenca enggo sialoken Kata Dibata, mari dage seh paksana kita i bas pengakun kiniteken. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, seh me kita i bas ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Mari sisehken si mehulina man Tuhan. Dibata enggo nepa kita mulia dingen mehaga. Mari dage sisehken pengataken bujurta man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen, mari sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-enden nomor 316, bait 1 ras 3. Runggun gereja ngataken bujur man banta i bas persembahen si enggo sehken kita. Terpuji termulia Tuhan arah si enda, pengarapen kami Dibata si masu-masu kita kerina. E maka guna si enda mari ras kita bengket ku bas pertoton kerna persembahen, bage pe pertoton syafaatta. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, si mada kegeluhen kami. Kam kap ulu pasu-pasu i bas kegeluhen kami. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab igejapken kami kal perbahanen kekelengenNdu i bas kegeluhen kami. Seh maka i bas paksa enda pe tetap denga iergaken kami kegeluhen si ibereken Kam nandangi kami. E maka ajari Kam kami rusur makeken kataNdu, janah ajari Kam kami rusur ngergaken kalak si deban, ngergaken pemereNdu, janah ngataken bujur pe kami man baNdu i bas kerina perbahanen kekelengenNdu e. Si teridah, sebagai bentuk pengataken bujur kami man bandu, e me arah persembahen si enggo ipepulung kami. Pasu-pasulah gerejandu, Tuhan, maka ikenca bagi si ngena atendu. Pasu-pasundu pe si lit denga ka i bas kami, gelah arah kiniliten kami pe ipuji ras ipermuliaken kami gelarndu si badia. Secara khusus pe Bapa ertoto kami i bas paksa enda, kerna perdalanen kebaktian online kami enda. Kami kemahenndu runggun gereja, pandita, pertua, diaken kami, si ikut melayani bas wari enda, Tuhan. Pasu-pasundu kami i bas ndalanken dahin enda. Ajari Kam kami gelah waktu-waktu si reh terulin ka ilakoken kami. Kekelengen kami kerina, baik pemusik kami, song leader kami, operator kerina peralaten kami, bage pe keluarga koster gereja. Tuhan, Kam tetap si masu-masu, gelah arah pelayanen-pelayanen si idalanken kekelengen kami enda pe, erbahanca tetap terpuji termulia gelarNdu i bas kegeluhen kami. Bage pe Bapa, secara khusus ertoto kami, kerna kerina teman kami kemahNdu, pertua, diaken ras emeritus kami, kerina perpulungenNdu, Saitun, Mamre, Moria, anak kami Permata KKR, si lit i bas kepkepen Polonia 1A, 1B, 2, 3 ras 4. Tuhan, Kam tetap si masu-masu, seh maka kerina kami lit i bas keleng ateNdu. Pasu-pasu usaha pencarin ras pendahin kami. Pasu-pasu anak-anak kami, bage pe kempu-kempu kekelengen kami enda kerina, gelah arah si e Tuhan, tetap terpuji, termulia gelarNdu si badia. La kami lupa ertoto kerna situasi bangsa ras negara kami, kerna wabah COVID-19 enda khususna. Enda pe Tuhan, Kamlah si campur tangan i bas kegeluhen kami, maka banci pedas dat kami vaksin, maka banci ka kami beraktivitas seperti semula. Enggo mesikel kami kebaktian ras-ras i gereja enda, Tuhan. Pasu-pasuNdulah situasi kami enda. Bagem dage Bapa, tek kami, i bas kerina kelepaken-kelepaken kami, ialemi Kam nge salah dosa kami. I bas kerina si nadingen turang kami, perpulungenNdu serayanNdu, si enggo ndalanken dahin-dahin si ngena ateNdu, si enggo nehken kerna keleng atena nandangi gerejaNdu, nehken persembahen-persembahenna, nehken perhatianna nandangi gerejaNdu. Kam ka tetap si masu-masusa. Pasu-pasu pe kebaktin kami minggu si reh, gelah banci ka erdalan alu mehuli. Kerina si melayani minggu si reh pe, tetap Kam si erkeleng ate nandangi ia. Terpuji, termulia Kam Bapa, aloken Kam toto sembah kami, sebab i bas Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Guna ndungi kebaktinta, seh me kita i bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Alu gegeh si rehna i bas Kam nari, Tuhan, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia radu ras tinepaNdu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna mpelimbarui kegeluhenta manusia, radu ras tinepaNa si deban. Erpadan aku, Tuhan, tetap jaga ras pelimbarui kehamatenku nandangi kerina temanku ras tinepaNdu si deban. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi perkakasNa, guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku guna nehken kekelengenNdu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Si pepaguhi perpadanenta man Dibata, arah Kitab Ende-endenta nomor 327 bait 1 seh 3. E maka, mari ras-ras kita melasken pertoton bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen ku kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina.